Chekroidundetlo ne kosonlo ne alang case kali, nephan nang arrest thap varet, lapen nephan duk nang inghoi varet, police atum, BJP atum pura punon. Bongo Sena RSS atum pura punon, bom alangli ta pupedet, lapu jo non kechokche abang. Neliphan jongsi akenang ave pulotangte labang neli. To hello guys, aphrangsi neli pen kadokave rat aphan seme di, arni kangsam akardom dei ho lapen abangke kadokave rat ta me salang bujirpo atum. To jongsi me salang buthe di pini lamarjan seme puthot pangcheng pon chuli nang dei ho. To jirpo atum pini lamarjan abangke di non malom APHLC atum di masapso hedi kachetonte asonsi thekpon longlo nangtum seme kedamtang arni social media along paseme thekdun longlo lapen abangke news along paseme di thekdun longlo. Seta latum abang kachetonte-i abangke di Angtong Ingti pen lapen abangke J I Kathar latum banghini angbongsi di kachetonte alanglitum chapaklang ponlo kachetonte alam seme alanglitum hedi chethan ponlo mati di. Mane kachetonte-i alam abang hedi kedamtang 1st July arni Angtong Ingti Kathar abang hedi jail jangchoklo lapen abangke halabangso a jail kejang kopi a case mesi jail kejang ma pu kedamtang seme labangso a case apot clearly pen news live along seme thanthe mati di. Seta non abang hedi labangso a case abangke Angtong Ingti Kathar le jail ta kejang nangji kali pusi alangli J I Kathar seme ningje ponlo. Amat neli lar Angtong Ingti aphan thang nangchephodunde abang. Alangli ke hadak netum la kachesong ahut ta nangdodunde abangsi alangliphansi arrest thura. Angtong Ingti aphan thangbak ave aphansi nepdam chek pusi alangli J I Kathar seme di ponlo mati di. Lapen abangke labangso alam pusi di J I Kathar abangke Angtong Ingti Kathar aphan pulo nang labangso apot rat aphan than chepaklang tha mate ahok alam chethan tha labangso a case ke nele kedo kali J I Kathar sir si labangso a case abangke kedodun neke thang kecherap ave seta nephan kosonsi labangso a case pen nephan akenep long chek ma pu labangso apot rat aphan chethan tha pen Angtong Ingti Kathar abang ta labangso apot hedi chethan thedet apotsi di latum masapso hedi kachetonte abangke dochelo alam abangke. To lasi di jirpo atum alam abangke hedi party pote dak abangke arleng ongdungji. Lapen abangke group lo party lo isi lo mati di arleng ongdungji seta ladak abangke di masapso hedi kachetonte abangke dopo ladak abangke nangtum seme di thekdun longbomlo mati di group pote asapso ka-maintain abangke sung alam abangke inut aning dade mati di anuttin si hedi aning keprek chetchetji seta hedi labang hedi maintain bom hedi che-manage pon bom nangpo labang hedi. To lasi jirpo atum pini lamarjan abang hedi lapu-an si kangtonlo lapen abangke kadokave rat seme di dome thangme kardom lapen abangke hedi next video hedi aro itum chetong chupame nang dei ho kardom.